Les ronflements fréquents peuvent provoquer des blessures. Des chercheurs ont découvert que de forts ronflements peuvent non seulement faire craindre un syndrome d'apnée du sommeil mais peuvent de fait provoquer des lésions importantes au niveau des voies respiratoires que le corps ne parvient pas à réparer. Un cercle vicieux qui peut à terme augmenter le risque de maladies cardiovasculaires. Survenant pendant le sommeil, le ronflement est dû à des vibrations anormales du pharynx lors de l'inspiration. Selon les individus, le ronflement peut être passager, intermittent ou régulier, mais dans certains cas, il peut être invalidant s'il s'accompagne de pauses respiratoires appelées apnées du sommeil. Or, ce syndrome serait susceptible d'être provoqué par des ronflements intenses, comme l'expliquent des chercheurs de l'université d'Umeå, en Suède. Leur étude indique en effet que, outre un retentissement social important, problèmes relationnels avec le conjoint, fatigue durant la journée, les personnes concernées s'exposent à de graves blessures dans les voies respiratoires supérieures. En cause, les vibrations récurrentes causées par de forts ronflements, qui peuvent à terme provoquer un dysfonctionnement de la déglutition et rendre les ronfleurs plus vulnérables au développement de l'apnée obstructive du sommeil. Ce syndrome se caractérise par la survenue d'épisodes anormalement fréquents d'interruption, apnée, ou de réduction, hypopnée, de la respiration durant le sommeil qui peut favoriser des micro-éveils dont la personne n'a pas conscience. Les chercheurs ont constaté par ailleurs que les ronfleurs comme les patients souffrant d'apnée du sommeil présentaient des lésions de type neuromusculaire dans les voies respiratoires supérieures. Des lésions qui ne guérissent pas. Ces derniers estiment aussi que plus les personnes ronflent fortement et présentent des problèmes de déglutition, plus les lésions neuromusculaires favorisent une apnée obstructive du sommeil, à risque de conséquences sur le système cardiovasculaire. De précédents travaux avaient démontré que les patients qui en souffrent présentent une perte de nerfs et de masse musculaire au niveau du palais mou et que les tentatives du corps pour soigner les tissus endommagés sont perturbées, ce qui entraîne une structure musculaire anormale. Dans cette étude, les chercheurs ont découvert qu'un neurotransmetteur normalement associé à la régénération des neurones était présent dans les cellules musculaires. Ainsi, cette découverte suggère que le corps tente de guérir les blessures, mais que les vibrations liées au ronflement récurrent empêchent une guérison adéquate. C'est un cercle vicieux dans lequel le ronflement provoque des dommages tout en perturbant la guérison des blessures, ce qui peut entraîner un dysfonctionnement de la déglutition et une apnée du sommeil, expliquent les chercheurs. Une découverte qui a son importance puisque le fait d'en savoir davantage sur les effets des vibrations du ronflement sur l'organisme permet d'augmenter les possibilités de trouver des moyens de prévenir leurs dommages sur les voies respiratoires et d'améliorer les processus de guérison. Outre les effets perturbants, le ronflement permanent peut constituer un risque important pour la santé. Néanmoins, il semblerait que nos recherches permettent d'ouvrir la voie à des mesures préventives précoces et d'améliorer la guérison des tissus endommagés causés par le ronflement, conclut le Pr Purstal de l'université d'Umeå. Le groupe de recherche a déjà commencé à développer en laboratoire des muscles et cellules nerveuses qui seront exposés à des vibrations nocives et à une désaturation en oxygène, comme c'est le cas lors d'une apnée du sommeil. Les dommages causés seront ensuite évalués et les résultats serviront à mettre au point de nouvelles stratégies de traitement.